Şunlarda mangal yapıyorum birader. Açamadım bitti algı ya. Al bakayım. Komple kaldırmayla ilgili diyorum ben. Ortadan ha, oradan kaldıracağım. Evet. Denge konu burada. Aferin. Dengesi burada. Evet. Çözdün işi. Abi şu külü dağıtsana biraz ya. Göndereyim mi biftekleri? Biftekleri göndereyim mi? Böyle mi yapıyorsun? Valla çok güzel olur birader bu ya. Çok şık. Ben bir şeyim olsa hemen fırın yapacağım işte birader. Fırın hastayım bak. 10 numara fırın hazır değil mi? Evet. Mais lui a des ventiler l'appareil, canaliser l'appareil. Ça, c'est comme ça.